Kini twarakara kene lakini kemonu buna twa aigweto bororo bweto mao ikiregai ngoteba ngambu ya mono sana aso oyo minto korigio bogabana itoko kweba pakatobe magega yao osira ko kende kiri mochioyo omochino nigora bogete no nigoro murabo kumono kubwa kene nyomba teyo kiango keyo geko koruga gano negesi obororo bweki obororo boro mochono bororo bitwara ko kende gese gabuna twabeire gabutura ni nurero mwato geniri gatora na basirete ayo mo yirete nyamira na begere tumoika ekinga ndichi bya chitake iroro nda bakara ali asaba kale gali mpaka le post mortem ekindichi bya chigane nane ko tangambia mono buna naga chitako mambinda arage ando chinga kimuni arole tirichi banda abanda sokora giro kuma kare maika ndo chima polo lende gesairo kayale ete gumo wimenure cherusa mumanyi tayanga iga engoko tayanga asene tokongo nero rangensa lakini taraika kemoni arorura tambo oikira aro ndo bakongo ngungu atindire tiga story gere tikuruga sene tokongo magende gere tindire tingu abo nsangu na story gere ticha nero kurwanga yo bona ngo matenga so bakongo munobo ne tia tuikanga gera tokonya ngana yale yo moerio ngo tebanga mbiamo no kemoni asogocha nende tuli nyuma yao abantu bamintu kutogocha gocha twensi amoiga oyo nere twaroriro tokonyire litanguru kwana ke muntu nkoba nkano gaiga uri muhure sana tusine na bana baiga bona bana una banyoru bukunguna butuasinyo tukarara nchara kabiri gatatu bakaiga ande bone ka twarore bagandi baitu bachire twatwalyo basemena tutanyore ndagira bagandi bakuru ande balia no intubura twarari nchara kabiri gatatu gatukurari si umwana wanyore toba kongu abo tugushina bamintu abantu nyona butugaete kendi mbago tunyora gake nchabone kero ngunya kuri embwa kaginya ne ndagire gocha bagandi una bachire baletire ngagiye kubekwa ngagiye sitotokonya muntu ratubundira kendi gasi tokora beke ndagire iyo obokongo gocha kwaera gusemba banyakuragira babwate chinguru unabona babeire twabere na barabuga umugako wagosoko gotega chinko nolio soko gotega chinko na bana bairigeria nyonkene mbabwati nyone chianga mbabwati ande nabike nyone binyona bakora nabimanyete akina babatigite igo bakonya guchandeka igo orago konya koni nkuyo kora asibantu kurambali okoboko bakonya nchabona gona gokira sindagire yacha monjine kemoni wana muna tukanyori ndagira yaye agendere nyasamo konye na andi mabya toletere kindi na ubande twaite okoboko na barabutiga bachi batorore batumiria mate batubangisia amangana ya titoko nyarapi tororo gose nyasaye na tokonye tonyara kiranye kekeruo kirinda bara batigaire nyasaba twacha letengoko nani twachoreta abandi bono nturabarra na cherusa kurwenga kie buna twanya toba kongwa matuka yanga naiga ondetanya gocha na acha na atuma kende ntubona ndagire ina twarorira tugosabanya sa momente chinguru oyo tore negesyo na ndegesya kerene sana ase omogafa na okorokunga James ongera kemoni aikirega iga ase ikenyoro kya masera mari tukoria rero toretere chibando otoretere ne chinyeni otoretere na bintu binda aretire gaiga igo nare gotebia abarai baito Banyamira County itangani kabisa tubwato mu MCA ito okorokunga Emmanuel Nyambega Gisesa uyu nero ro mu MCA ito obweri goma ward kongo matebi organize team so tati achichega igase kenyore kega kya masera abantu baito na barabu banyore chinga kichingia ase okoroberi umoroberi oromuya asokoeni abaminto elia kabere tubwato mo gafano ito nyalibo nabo igonera na mwariganire gochaga iga tubwate senator Kongo Mogeni woje nwere ga iga ngumbu nabo igo women lab cherusa mumanyi igo twa bariganiri asenchera ya bene abamura abayiga buna mwatebigwa tata omwababa mura oyo nere ryoba no abamura bambali gochakonyora chali igo bachiete kwerigeri asokonyora asokorigia obonyansi ne pigipigi ko bagwikaga ali riosune bono ko bagotamboka igari karugoro ikabake gakorente kieke ikabaita igo bono emechando na bere tato mwabone chingunga gotega erinde unyara ko bagakorente kieke bakobaretera endagera bakori bono our leaders igo nko batebi mochi cha sobonge nabo igo nabantu baito bamasera village
na abantu baitu berigo magwoti mwesipi mochiche asobonga ase kenyoro ekiga gitu kia masera so tati mokonye efamilia yiga yomochio Nyambega abagene mbiamana sogocha mbiamana na ndungu bakira mbiamana Nyasaye abasemi sogocha bena mbiamana James Ngera Kemoni mbiamana kulina sabasemi iga lentere bituma abana bane mbwate iga 7 lasino murugyo ne igonkianda inamba yane yere 07 68 77 17 yakora 64 iliyetango likuoruka choni Nyambega. Timu ya engineer James Ongera Kemoni ase kampeni ya Yeserigo Maward je coordinator namba yamo mbiyamo sana so monena atulinde bakachinga kijiga omonena agakuna honorable James Kemoni engineer James Kemoni ase ngenjo kutobeka mo gocha wakonye shide namba ibere mbiyamo na bantu be family because mwaro kiriyo koganio konene twalirire nyomba bunere one of our leaders bali incumbent leaders especially the governor Nyamira County honorable Nyaribo. This is a call nga act with immediate effect women rep tara act bado so akaro honorable engineer James Ongera Kemoni akorwa riba kucha this is great respect. So in conclusion, if family ineta kere dire response which is a problem ya babwate, we need to serve humanity. That is matoba na siasa abara iwe chinjira chionzi na bata kere ko come up tokonye family echinga kimunechi tiamba tebinga uroje Kimoni asa rure gari senato itugare nsa na ande no arege kera chingaki ituko triya nya kuinyora nga motunu ekiguru nkekorathiki nkirororo wona bokumbwa beire abana bakura abamura abamo babere undi tayo toikirange omuntu yukuminto kurukunga nera mo okurukunga nera muchumbo seto gaiga nganera ngoko esukari yo gakwira abantu chikira enusu kilo wona enusu kilo nero likabana takole sukari yo enusu kilo gaiga lenda se obakongule enusu kilo gakabando chikubagira abantu geti otiga abantu oiga bachandegete abantu bobwato boruru abwana abakure bataguchaga barwe michandire gaiga kibese kibakura no nyesukari batakora tabagachira abana no nyari bati bakanira abantu no nyesukuru fi wakirambya mono mushimi goitongi ne James Ongera Kemoni asengencho yogo konye familia ega so nabona ari kuganianga bali bande bataracha barayi baito bayiyo mfano oyo bo engineer Kemoni to James Ongera Kemoni ase engane yengi yabakorire asogo tosira asomucho yabanyore tobakoro asesemo ye endagera batorete abarayi bonsi igongo bakera ngambiya mono ande mbiya mono sana buna mwarara oyo minto mogere umongi noye kuna kwana gaiga nere nigarwarite taigweti biya asomo beroye na gweta nigo abana babo babere abanyaruka umwana omogere noyo rioga na barabumba genderete amatemu a form 4 ase school akigekogera no ne merobiri yiga egenderete kona gokorekana igo bono nabo boruru boro bonene nande tigatogendere kunya koba kutuko basabira ari barari ase school bagendete gokora amatemu yasa kore gendo kieke abaye obari mugwisaine nande abatangane asa masoma mochiyoga ande tubatu mochando monene ambono gotukumetinga achari yachite konyora abana abaiga igeto sinyete inchu mwana ona akuru Dominic Nyausi mogere na rorengo mutangani okwa korola kabwati kuno yondo kuru James yoba igwendu yana nama ogo kumya kona sana ekiagara mona yangu buri kuja saba MCA baito anyale go tubwate sia musigo yoro motomono gisesa na mwe MCA mwe MCA wito Jerusa mumanyi women rep amona senator Okongo Mugeni amona Nyaribo governor amona ngoko abu Spanya go tubwate sia beli Nyasaye wito anyale kuba kunase andonse smori motokonye mosigo yo tori twaire mono ekere ga kimotokonye kiagara moro china buna tori